Ndingene kwi-treatment ye-ARVs ngonyaka 2005. Ndiqalise ukutya kwi-treatment yam ndisitya ineverapine, i-3TC ne-D40. Ndiqhubekekile ke nazo ndizisebenzisa zindiphethe kakuhle. Kuthe apha kulo nyaka ka-2006 kwacaka into yobana ndiyagula. Ndigula nje, ndinesusu esibuhlungu, ndineempundu eziphelileyo. Kwacaka into yobana ke ngoku mandiye kugqirha wam. So kwafumanisa uba ndinelapha ezoshofi ke emveni koko ke ngoku kwacaka into yobana ndizawutshintshwa ke ngoku kwiipilisi zam. So zona zimphethe kakuhle. Iimpundu zam ziye zabuya, nesusu sam sinciphile, namabele bemakhulu abuyile arayithi ngoku. So yonke into yam ibuyela kwisiqhelo. Lipodystrophy is a side effect that we see in our patients who are using the first-line regimen, which includes stavudine or D40. And D40 has an effect on the metabolism of your body and the way your body utilizes energy and utilizes fat stores. And it can cause fat changes of your body appearance. It's usually associated with the face becoming drawn in, like the cheeks being drawn in. And we see the fat stores in the breasts and in the tummy to increase. So people might get fatter in the tummy or the breasts might increase in size. NdinguNontsaliseko Ntwana waseNgobozana ohlala apha eMonwabisi. Nditheste kulo nyaka kuphela ngo-2005 ngoFebruwari. Ndandigula ndafumanisa ukuba ndi-HIV positive. Ndaqala i-ARVs zam ineverapine ne-3TC ne-D40. Ndazitya zarayithi, akwabikho side effects andabi nanto. Into eyenzeka ndisobe ndigqibe unyaka ndisitya ii-ARVs zam, ndiye ndafumanisa uba ndinesishwapha ngoku, ndineso esikhulu, ndinamabele amakhulu, ndineenyawo ezibuhlungu. Okay, ndaya kugqirha, ugqirha wathi uyandistophisha for 4 weeks ndiziyekile ii-ARVs. Wabe sendixelelwa ii-side effects zam zeze-D40. So a lot of us doctors are motivating that we should look at using perhaps another medication rather than D40, something like tenofovir. At the moment, D40 is used because of its effectiveness. It's very nice to start people on ARVs because it doesn't have any symptoms when we start ARVs. It's also one of the cheapest ARVs. As we are treating thousands of people, we have to look at cost effectiveness of our treatment. Lactic acidosis is another side effect that we see happening with D40. It also happens with DDI, which is used in the second-line regimen. But as most of our patients are still using first-line regimen, that is the common drug where we see the lactic acidosis happening. Lactic acidosis is, again, a change of the metabolism of your body, the way your body uses energy. And instead of a normal cellular process where the body utilizes the energy properly, it builds up lactate acid in the body. The patient isn't aware of it because the liver and the urine can compensate for it and can excrete it at sufficient levels. But if this process carries on for too long, usually we pick it up by the patient losing weight. It is something that doesn't happen early when you start using ARVs. It happens after the first 6 months.